Selam babyler, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir, çok mutlusunuzdur, çok huzurlusunuzdur, çok sağlıklısınızdır, çok bereketlisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim canlarım. Hemen hemen uzun bir zamandır video çekemiyordum. Çekemememin amacı da oğlumdan dolayı da ameliyat olmuştu. Onunla uğraşmam gerekiyordu. Biliyorsunuz ki benim bir özel dünya tatlısı, dünyadaki tek ama tek güç aldığım ve sevgisini, hissini, böyle onun bana verdiği gücü ifade edemem. Onunla ilgili ufak bir ameliyat geçirmiştik. Onu biraz toparladım. Ondan sonra dedim ki size bir video çekeyim. Çok yazdılar, çok istiyorlar. Abla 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 neredesin neredesin? Tabii Instagram'da takip edenler ediyor ama burada da takip edenler ayrı. Instası olan var, olmayanı var. Onun için ben bir geleyim dedim. Şöyle bir genel bir açılım yapmak istedim size. Aşk hayatınız. Bak. İşte genel işiniz, gücünüz, sağlığınız diye bir bana anlatsınlar. Ben de size anlatayım. Ama bu sırf aşk olmayacak yani. Bakın sizi neler bekliyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve neler yaşayacaksınız. Şimdi ilk önce bir aşk hayatınızla ilgili bir niyetlenmek istiyorum. Ben şuradaki kartlara bir niyetlenin, odaklanın canlarım. Şöyle bir koyayım. Tamam mı? Ona göre ben de bir açılım yapayım. Şöyle bir çekelim hem de konuşalım, muhabbet edelim sizlerle. Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Hepimizin sıkıntıları var biliyorum. Zaten sıkıntı olmadan hiçbir şey olmuyor. Önemli olan bunları aşabilmek ve sıkıntılar kalmaz arkadaşlar. Çıkar gider ama önemli olan nedir biliyor musunuz hayatta? Sağlık, mutluluk. Yani küçük şeylerle de olsa mutlu olabilmek. Bunlar çok önemli. Eğer bunlarla mutlu olamıyorsan zaten yani ne yaparsan yap hiçbir şekilde mutlu olamazsın. İlk önce iç huzur. İç huzurunuzu sağlamanız gerekiyor. İç huzur nedir? Yani kendinizi büyük beklentiler içerisine sokarsanız sonradan hayal kırıklığına uğrarsınız ve bu beklentileriniz olmadığı zaman da ne olur biliyor musunuz? Psikolojiniz bozulur. Yani şimdi ben bunu sana veriyorsam, bunu geri bana verdiğini beklersem, tamam mı arkadaş? Ve bunun karşılığını görmezsem de üzülürüm. Onun için beklentisiz yapın. Sevgiyi de beklentisiz yapın. Aşkı da beklentisiz yapın. Yani size verdiği kadarıyla verin. Tamam mı? Fazlasını verdiğiniz zaman çünkü sıkıntı yaşıyorsunuz çoğunuz. Bunu dengeleyemiyorsunuz. Onun için ama beklentisiz ya. Yani bir elin verdiğini bir el görmesin. Yani yaptığınız şeyleri söylemeyin. Ve her zaman dediğim gibi evrene ne yollarsanız o sizi geri buluyor. Konuştuklarınıza, söylediklerinize çok dikkat edin. Çünkü sekiyor gene size geliyor biliyorsunuz. Bunun her gün ve her gün açılım alan kişilerde ve e, psikolojik danışmanlık alan kişilerde de görüyorum zaten. Yani ne olursa olsun söylediklerinize, yargıladıklarınıza, konuştuklarınıza çok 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 dikkat edin. Eğer ki bir şifacı değilseniz ve nasıl korunmanız gerektiğini bilmiyorsanız, kendinizi nasıl temizlemek gerektiğini bilmiyorsanız bunlardan muhakkak ve muhakkak yara alırsınız. Öncelikle bunu size dile getireyim ve söyleyeyim. Şimdi bakın kim çıkacak ne çıkacak bilmiyorum. Kesinlikle bir bilgim yok. Aşk hayatı neler sizi bekliyor ve ne olacak diye bir bakalım, tamam mı? Birçok kart seçmek istiyorum ama seçmek de istemiyorum aslında. Sadece aşk hayatı olan yere Katina seçmek istiyorum. Katina'yı çok seviyorsunuz ve bakmamı istiyorsunuz ama ne yazık ki ben Katina'dan fazla bir enerji alamadığım için bakmıyorum da. Ama şöyle bir durum var. Şunu da dile getireyim size. Katina bakanlara saygım var ama yani benim işim kart olmadığı için kartlar böyle işte burada bir araç yani. Ben söyler geçerim. Siz önemli olan kulağınıza küpe yapın. Tamam mı bunları? Yani siz bunları böyle deyin ki bak geçmiş videolarıma gidin, izleyin. Eski bir mesela bana diyor ki danışman sen bundan diyor 4 sene bizi biliyorsunuz yani ben burada 7 senelik bir durumum var. Yani dünden bugüne fıstıklanmadık burada. Bunu da biliyorsunuz. Diyorlar ki mesela biz geçmişteki videolarınızı izliyoruz Melek ablacığım. Ya daha şimdi yaşadıklarımı o zaman söylüyorsun. Çünkü zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman istersen, ne zaman dinlersen, ne zaman
Neyi istersen o zaman sana hitap etsin. Ne zaman bu video senin karşına çıkıyorsa, tamam mı? Senin ihtiyacın varsa o zaman sana şifa olsun. Buradan niyet ediyorum. Ve sana yol göstersin. Seni aydınlatsın. Seni çıkmaz olduğun yerden çeksin, kurtarsın. Ve aynı zamanda da sana ışık versin. Seni iyileştirsin. Ona niyet ediyorum. Şifa olsun, şifa olsun, şifa olsun. Bu arada da kolum ağrıyor. Şimdi şuradan şuraya bir ağrı girdi bana. Omuzlarım ağrıyor, başım ağrıyor. Direkt bak, direkt alırım yani. Karşıma gelenlerden de direkt negatif enerjilerini hemen böyle hemen çekerim yani. Sonra da kendimi toparlayamam ama artık onu da temizlemeyi bildiğim için toparlıyoruz ya. Sonuçta herkesin bir görevi var bu hayata gelmesinde, amacı var. Önemli olan o görevi, o amacı bulmak. Şimdi niyet ettim. Niyet eyledim. Hadi bakalım başlayalım. Aşk hayatın diyorum. Ama önceliğinde sen kimsin onu merak ediyorum. Kimsin sen? Bugün öyle dedim, koptular gülmekten. Sen kimsin? Bakalım. Kimsin bakalım? Bir neymişsin? Sen evlisin. Veya evlilik hazırlığında da olabilirsin. Evleneyim mi, evlenmeyeyim mi arasında kalmışsın. Çünkü iki kişinin bu evlilikle alakalı çok karıştığını görüyorum. Özellikle su gruplarındansa diyor akrep, yengeç, balık diyor sana. Ve kova burcuysan da diyor sana burada bir şeyleri diyor sürekli alıp boşaltmaktan, tekrardan toparlamaktan yorulmuş birini görüyorum burada. Enerjim bu böyle birileriyle tutuyor şu anda. Fakat eğer diyor evliliğinle ilgili de bir sorunlar varsa diyor bunu diyor toparlamak için elinden geleni yapsan da karşı tarafta artık duygular bitmiş diyor. Burada tıkanıklık var diyor. Burayı iyileştirmen gerekiyor diyor. Hadi bakalım. Bismillah deyip bakalım. Sen bir aslan burcusun ve sürekli kontrolün elinde olmasını istiyorsun diyor. Yani ilişkide kontrol senin elinde olamaz bebeğim diyor. Tamam mı? Çünkü neden dersen ne kadar ilişkiyi kontrol altına alırsan al karşıdaki kişi diyor bir benliği var yani bir ruhu var sonuçta diyor. Bunun da kendi fikirleri var, kendi düşünceleri var diyor. Zaten karşı tarafta şöyle bir durum var. Bir adım ileri atıyor, bir adım geri atıyor ilişkiyle alakalı. Yani burada çok büyük sorunlar olmuş diyor ve güvenle alakalı sıkıntılar var diyor. Bu güvenle alakalı olan sıkıntılardan dolayı da diyor sen kontrolü elinde tutmak istediğin bir zaman kavramına gireceksin diyor sana. Şimdi paylaşımla alakalı sıkıntılar olacak diyor. Bak şimdi sen duygularını çok veriyorsun. Özel hayatınla alakalı, aşk hayatınla ilgili ama karşı taraftaki kişiden alamadığın için de diyor burada bir tıkanıklık oluyor da ve konu ne kadar konuşursan konuş, ne söylersen söyle, ne yaparsan yap diyor. Karşıdaki taraf bunu diyor anlamıyor. Çünkü bunun için diyor bu iş yani bu ilişkiyi diyor fazla sevgiyi, fazla ilgiyi göstermek bir zayıflık olarak algılıyor diyor. Onun için de diyor sana fazla verici olmayacaksın diyor. Burada diyor dengelemen gerekiyor diyor. Tamam mı? Sen diyor mücadele edeceğin bir zaman kavramına gireceksin delikanlı diyor. Burada bir eril var diyor. Ve senin için ahlak, düzen çok önemli diyor ama kendin diyor bakalım diyor bu kadar ahlaklı, bu kadar diyor düzgün müsün diyor. Karşı tarafa diyor bunları çok atıp sallıyorsun ama diyor bakalım sen bu kadar böyle misin diyor sana. Ve bakın eğer hayatınızdaki kişi diyor sizden yaşça küçük bir insansa diyor bununla ilgili diyor bazı şeyleri tecrübe etmek için sizin hayatınıza gelmiş diyor. Yani bazı diyor sıkıntılar yaşayabilirsiniz diyor. Bir şey bekliyorsunuz burada ama diyor bu bekleyişiniz diyor yersiz diyor size. Onu da dile getireyim. Şimdi sen bir koç kadınıysan diyor. Geçmişle şimdiki arada diyor kalmış sıkışmış olabilirsin diyor. Geçmiş arkada bırak diyor. Sana yakışmıyor koç kadını ilerle diyor sana. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve bir koç kadını koç erkeği çıkmış. Tamam mı? Burada diyor ikiniz diyor birbirinizin dünyasında diyor çok güzel diyor şeyler yani çok güzel anlaştığınız çok güzel zaman geçirdiğiniz vakitleri anlatıyor. Bak esas diyor sen koç kadını o koç erkeği ise de diyor ateş elementiyseniz de diyor burada diyor ikiniz de baskın bir karakterdesiniz. Geçmişinizdeki diyor şeyleri diyor öne getirmeyin diyor. Onları arka planda bırakın ve ilerleyin. İnatlaşmayın diyor. İnatlaşırsanız diyor burada diyor biz olamazsınız diyor. Tamam mı? Sen tek olursun o da tek olur diyor. Ve bu aşk hayatınla ilgili inatlaşma süreçlerinden vazgeçeceğiniz bir zaman kavramına gireceğiniz diyor size. Eğer küslük ayrılık varsa da diyor
10 gün içerisinde diyor alacağınız haberler var diyor. Ateş elementleri ve sular çok yoğun çıkmış bugün. Ve Kova burcu var, Akrep burcu var. İşte yani burçlara takılmayın. Kendinizi uyana alın. Fakat aşk hayatınla ilgili diyor, gizli bir aşk içerisindeysen diyor burada, çok dikkatli olmanı tavsiye ederim. Çünkü bazı şeyler ortaya çıkabilir ve bu durumlar da diyor seni diyor çok farklı bir noktaya getirebilir diyor. İki taraf evli olan kişiler için de diyor ki burada diyor bak, istediğin kadar bekle. Bir yer diyor çıksa bile bir bataklıktan bir yer çıkamıyor yani diyor. Çıkamayacak da diyor. Boşu boşuna bekliyorsun burada diyor. Sen diyor kendi düzenini bozacaksın ama iyice otur ve düşün, bir karar ver diyor. Biraz da mantığını kullan diyor. Çünkü karşı taraf diyor çıkamaz, bırakamaz diyor. Onun için de diyor ben sana net konuşayım. İşte binlerce tarotçuya, falcıya gidiyorsunuz. Gelecek, yapacak, edecek diyor. Sonra da hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Ben size net söyleyeyim burada. Yani burada ben kimle enerjim tutuyorsa bana diyor ki evli olan, eğer iki tarafta evliyse diyor bir taraf zaten bir şeyi yapamıyor diyor. Yapamadığı için de siz de yapamıyorsunuz. Sonra gene aynı döngüye döneceksiniz diyor size. Ama bazı sıkıntılar çıkacak. Peki sizi neler bekliyor? Dediğim zaman mahkemelik bir işiniz varsa evle alakalı diyor veya boşanma da olabilir diyor. Şimdi burada diyor bununla alakalı güzel gelişmeler olacak. Bu işler çözülecek diyor. Özellikle Boğa, Başak, Oğlak burçları içerisinde eline diyor güzel paralar geçecek diyor burada, tamam mı? Ve diyor çok diyor duygusal bir sürece gireceksiniz diyor. Bazılarınız sigarayı bırakma kararı alabilir, alkolü bırakma kararı alabilir, diyete girebilir, kendiyle ilgilenme sürecine girebilir, sağlıklı beslenebilirsiniz diyor. Böyle bir sürece gireceksiniz diyor. Beklediğiniz haberler var diyor. Bunlar diyor en kısa zamanda gelecek diyor. Deniz aşırı bir yola bir gitme imkanınız var. Bir yollar gözüküyor diyor. Bir tatil olabilir. İşle alakalı gidebilirsiniz. Bunlar çok iyi gelecek diyor. Şimdi ailenizde diyor, tamam mı? Burada ailenizle sizin aranızda kalmış bir beyefendi var burada diyor. Şimdi beyefendi evli ama hayatında da başka bir kadın var diyor. Ve diyor siz bunu biliyorsunuz diyor. Ve bildiğiniz halde diyor konuşamamak sizin boğazınızı tıkamış diyor. Konuşamıyorsunuz diyor size burada. Şimdi öyle bir sürece gireceksiniz ki diyor sizin işinize yaramayan her şeyi kestirip atacağım bir sürece gireceksin. Özellikle balık burcu diyor. Ateş gruplarına diyor ki çok şanslı bir süreçtesin diyor. Kafanı kullan. Senin zeki olduğunu biliyorum. Akıllı olduğunu da biliyorum. Koç, aslan, yay. Eline gelen şansları değerlendir. Zaten korku senin ruhunda yok diyor. Atıl diyor sana. Bak diyor. Alma verme dengesini bozduğun takdirde diyor çok üzülürsün diyor. Buna çok dikkat et. Özellikle kazançların, iş konuların diyor düşün, planla diyor. Öyle adım at, ortak işlere girme bu süre içerisinde diyor. Bak su grubu olan erkeklere dikkat edin diyor. Yengeç, balık, akrep. Bazı yalanlar ortaya çıkacak deniliyor ve çok mutsuz olacaksın. Hayal kırıklığına uğrayacaksın ve hata yaptığını anlayacaksın. Çok fazla sırtınızı dayamayın diyor bana. Anladın mı? Çok fazla sırtınızı dayamayın. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Şimdi bakalım devam edelim. Peki daha ne anlatmak istiyorlar, ne söylemek istiyorlar bakalım. İlişkinle alakalı burada bitmiş bir ilişki var. 5 hafta, 5 ay, 5 gün olabilir diyor. İsminde A harfi, O harfi, M harfi ve S harfi, Y harfini anlatıyor. Bu kişi diyor şu anda diyor çok üzgün diyor. Ve diyor ailesiyle senin aranda kalmış diyor. Ve bayağı hatıralarla yaşıyor bu insan diyor. İnşaat sektöründe de çalışabilir, kendi işini de yapabilir. Seni öyle bir yere hapsetmiş ki çıkamıyorsun burada diyor. Bu aşk üçgeni seni mahvetmiş, tamam mı? Karşı tarafı da öyle. Bir türlü gidemiyorsun. Bak psikolojik danışmanlık alabilirsin. Kendine diyor destek almayı düşünüyor olabilirsin diyor. Ve sana diyor ki bak sürekli seni takip ediyor diyor. Senin peşini de bırakmıyor bu kişi diyor. Ve sen iki kişi arasındasın. İçine kapanmışsın diyor. Ama işine gücüne iyi odaklanıyorsun diyor. İş konularında güzel fırsatlar önüne çıkacak diyor. Eğer sen bir öğretmensen diyor anaokulu veya normal ilkokul, ortaokul, lise neyse öğretmeniysen diyor senin iş arkadaşınla bir ilişkin var diyor. Ve diyor bu duyurulacak diye de çok korkuyorsun. Bu okulun müdürü de olabilir diyor, tamam mı? Ama diyor sana çok çok dikkatli ol diyor. Bak senin hayatın diyor bir kumar gibi diyor. Bazı diyor şeyleri diyor askıya alıyorsun diyor. Yani burada bazı erillerin de kumarla alakalı, bağımlılıkla alakalı sorunları olduğunu görüyorum. Bunlarla ilgili diyor bayağı bir sıkıntılar olabilir diyor. Ve
Ee, Aşk hayatınızla alakalı da bana burada denilen hayatınızda kimse yoksa bak üniformalı asker veya kendi işinin sahibiyle bir tanışma var diyor. Burada ikili vadeleri anlatıyor. Yani 2 ay içerisinde diyor bir diyor yeni bir tanışmalar olabilir diyor. Çünkü diyor çok istemişsiniz yani siz diyor dilemişsiniz bu kişiyi diyor. Çünkü diyor çok diyor ilişkilerle hayatınızda acılar çekmişsiniz artık hiçbir şeye inancınız kalmamış diyor. Bakış açınız da çok farklı artık diyor ve olgunlaşmışsınız diyor. Onun için diyor sizin hayatınıza çok güzel bir ilişki gelecek ve bu kişiyle de evleneceksiniz diyor. Tamam mı? Evleneceksiniz yani diyor. Ve burada bana denilen şu var. Yani kendinizi içinize kapatmayın diyor size. Elinizde o kadar güzel seçenekler var. Nereden başlayacağınızı bilmeniz gerekiyor diyor. Kendini kapattığın sürece hiçbir şey yapamazsın. Planlı ol diyor bebeğim burada. Planlı ol. Her şeyini planla. Her şeyini planla diyor sana. Ve yapmak istediğin var. Başarmak istediğin bir şeyler var. Belki diyor bak sporla, basket, yüzme, işte ne bileyim böyle alanlarla uğraşabilirsin diyor. Bu konularda da çok başarılı olacaksın diyor. Korkma. Korku sana göre değil diyor. İlerle git. Seni ne bekliyor dediğin zaman bak diyor ki hayat zaten bir mücadele. Burada diyor kimseyle inatlaşmadan kendi mücadeleni kendinle ver diyor. Kazanan sen olacaksın diyor. Çok güzel fırsatlar geçecek eline diyor. Bunları da değerlendireceksin diyor sana, tamam mı? Ve sana diyor ki bak kendini diyor öyle bir konuma getireceksin ki diyor çok diyor güzel bir konumda olacaksın diyor iş anlamında diyor. Bazı iş yerlerinden çıkış, yeni iş yerine geçiş olabilir diyor. Kimileri de yurt dışı düşünebilir. Yani seyahat de olabilir, bu iş anlamında da olabilir diyor. Ve diyor bakın bazı diyor şeyler var diyor arkanızdan çevrilen, bunları öğrendiğiniz zaman bazı sıkıntılar yaşayacaksınız diyor. Çok güvendiğiniz kişilerden darbe alabilirsiniz diyor. Çok dikkatli olun diyor size. Bu darbeler diyor çevrenizdeki kişiler sizin eşiniz olur, arkadaşınız olur veya da kendi ailenizden olabilir diyor. Ve diyor bu hayal kırıklığıyla da diyor siz diyor böyle kaçıp gitmek isteyeceksiniz diyor. Şimdi yanınızda destek istiyorsunuz. Sadece benim yanımda olsun, bana destek olsun, bana bu yeter diyorsunuz. Ama diyor senin hayatındaki kişi sana strateji oynuyor diyor. Yani seninle diyor oynuyor diyor. Buna çok dikkat et diyor. Çünkü bu kişinin diyor kendine hayrı yok ki sana hayrı olsun diyor. Bak bu 4 ay içerisinde ne gelişecekse, ne yaşayacaksan, ne olacaksa iyisiyle kötüsüyle kaderinde olan olacak diyor. Bir kere bunu kabul etmen lazım diyor. Onun için sana diyor ki çok gözünü aç, çok akıllı ol diyor. Çünkü ben burada gördüğümü söylerim, bana dediklerini söylerim. Bazı gizli olan şeyleri duyabilirsin ve bunlar da diyor seni diyor çok üzüp çok yıpratabilir diyor. Öncelikle bunları sana dile getireyim. Ve aynı zamanda da diyor ki bak her şeyin yeri zamanı var. Yeri zamanı gelmeden hiçbir şey olmaz. Sadece diyor iş konularında ortak iş yapmaktan kaçın diyor. Ve diyor yeni bir işe atılacaksan da diyor öncelik diyor öteki işi tut ondan sonra bu işi bırak diyor. Daha iyi olacak senin için diyor. Ama diyor daha çok güçleneceğin, daha çok diyor ne istediğini bileceğin bir zaman kavramında olacaksın diyor. Yani kötü şeyler yaşadığın zaman üzülme diyor. Hepsinde bir hayır olduğunu bil diyor. Hepsinde bir diyor hayır var, hepsinde bir vesile var diyor. Çünkü sana daha iyisi gelecek diyor. Burada diyor kalmanın, durmanın, burada diyor çabalamanın, tek taraflı kürek çekmenin bir manası yok diyor sana. Sen bunu defalarca yaptın aşkım. Yapma bebeğim. Bebem yapma. Yapma kendini yıpratıyorsun boşu boşuna. Yapma çek git diyor sana burada. Ki senin kaderin bu kişi değil ki diyor. Senin kaderine öyle güzel bir kişi nasip edilmiş ki diyor. Ama diyor sen bunu görmüyorsun. Bunu ben görüp de sana söylüyorum. Tamam mı? Yani bir şey sana olmuyorsa, uymuyorsa, bir kıyafet 2 beden küçükse ben bunu niye giyeyim ki içinde sıkışayım kardeşim ya? Niye giyeyim yani? Sizdeki de o hesap. Öyle giyiyorsunuz daptar şeyi düdük gibi geziyorsunuz ortada. Yani bu ilişki de bunun gibi bir şey. Bana uymuyorsa, bana dar geliyorsa, benim oramı buramı sıkıyorsa ben bunu niye giyeyim ki? Giyme çek git diyor sana buradan ya. Niye çabalıyorsun boşu boşuna kendini? Sen bir daha geleceksin mi bu dünyaya? Bir daha mı yaşayacaksın? Bir daha mı aynı dakikayı, aynı saati, aynı ömrü sana verecekler? Biraz bunu düşün, biraz farkındalığını arttır diyor ya. Bırak dahil olmak isteyen olur, olmak istemeyen diyor. Bistiş ya. Bitti gitti bu kadar basit. Kendini üzme bebeğim. Yani hayat o kadar kısa ki bugün varız yarın yokuz. Kimin ne yaşayacağı, kimin ne olacağı, ne biteceği hiç
Kimsenin umurunda değil yani. Sadece o mudur, bu mudur, o mudur, bu mudur, o mudur, bu mudur yani. Onun için size diyorum. Düzgün yaşayın. Onurlu yaşayın. İyi yaşayın, sağlıklı yaşayın, dürüst yaşayın. Benim için dürüstlük çok önemli. Gerisi zaten olur. Olursa olur, olmazsa olmaz yani. Ama kendinizi bu kadar üzmenin bir manası, anlamı yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Her şeyin hayırlısı değil. Başlayın işe. Çekin besmelenizi. Bakın nasıl oluyor, görün. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bunlardan hepiniz bir ders çıkartırsınız kendinize. Duymak istediklerinizi değil, sizin yaşayacaklarınızı dile getirdim ben. Karıştırmayın ikisini birbiriyle. Beğenip yorum yapıp desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri tekrar dediğim gibi çok seviyorum. Sık sık geleceğim ama diyorum artık gelemiyorum da. Ne zaman bana gel derlerse o zaman geleceğim. Onu da biliyorsunuz zaten. Görüşmek üzere diyorum. Hepiniz çok iyi kalın, çok sağlıklı kalın, çok huzurlu kalın. Tschüss.